Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sabrina Sakinah, peserta Laksar CPNS tahun 2026, Kementerian Pertahanan gelombang 2, kelompok 1, golongan 2. Di sini saya akan memaparkan video tentang pencegahan dan penularan batuk pilek melalui si masker, makan sehat, kebersihan, etika batuk, dan rajin cuci tangan. Selamat menyaksikan. Kesehatan dimulai dari kebiasaan sederhana. Aduh, kok batuk terus ya? Batuk dan pilek mudah menular melalui percikan udara. Selamat pagi. Mari kita belajar cara mencegah penularan. Kalau batuk, harus pakai masker ya. Mas Asata. Masker melindungi diri dan orang lain. Pencegahan dimulai dari hidup sehat. Perbanyak sayur, buah, dan protein. Nutrisi membantu daya tahan tubuh. Minum minimal 8 gelas setiap hari. Cuci tangan minimal 20 detik. Gunakan sabun dan air mengalir. Hindari batuk tanpa penutup. Kebiasaan kecil melindungi banyak orang. Anak sehat, keluarga kuat. Ingat masker, makan sehat, kebersihan, etika batuk, dan rajin cuci tangan. Demikianlah video edukasi tentang pencegahan dan penularan batuk pilek. Semoga bermanfaat. Salam sehat.